Rong pik lo dak dispura rong suti mate headquarter long lang pen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma phan chingki che tong long lo porphai kre hini pen chingwai si non porphai hini an lo jo ghonta hini an chingwai chingki lo ason karbiang akhayang bong hata kenang ji ason mun an si chingki chingwai lo pen ake hai program lo ake hai James Hanse lapen Peter Isu lapen Johnson Bea ke hai penchenglok Premson B penchenglok Karbi Richu penchenglok KSA KLA KCS penchenglok ni zum KKC lapen kaprek dah hamphang som peran ko rai si hini ando di mau so penchenglok se pini kaching ki chengba teng pote ni arong piklo ni tum arna marni tirim teram pedabada tame ahir jume hang lo so teng pe si pini chingki chewai am ke chok lo lapen cheton lo chingki than ta lai lo ni kar biara ha pachnia July 2025, Arni Ladakh, Chief Ministers a building along, conference room along, Ladakh, Recho Penchenglok, Ladakh, Song Doan Penchenglok, political Song Penchenglok, Ladakh, Pini, Dr. Himanta Biswa Sharma, Pen Kachingkilong, Laki Arnama Hirzumilong, Lapen ilitung kaching honai, Akihai Sar, Dr. Tuliram Ronghang Sar, Alangli, Ta Aning Ke Hang, Karbiarat, Inglong Akai, Hempreg ng jipu labang so akimang piniarni kado kavidak ninga rong pendak kacetong long laki ining sampig lo lapen ke ahokpet lo ilitum probjin pen non cetlo Johnny on top labang so angbong si ilitum pan cetlo Johnny angbong si tumhan Delhi long aladak nang hangko amit hang masi Dr. Himanta Biswa Sharma masi neta nang tumhan full support po si Chipulo lapen ke Delhi damlong daprang po kasi kado kawi tum si tami Forum for Hills Autonomous State Movement along kado kawita wang ikpet lo nang lapen ilitum hemprek si ginangji Article 244A Autonomous State laki long standing demand ilitum laki long wait po Arnama Hirzume Radha Hirzume itum kado kawita itum chunlo po si ning arong Chipilo lasikado kawi panta kurwang tu lapen ning isido lo na Educate, agitate, and organize Dr. Bhimrao Ambedkar Kipu. Alang li ke drafting ka constitution along, alang li ka chairperson lo. Lasi Dr. Bhimrao Ambedkar Kipu. Lokit hek then sakuri pan legi mangchon nang jikali. Ilitum asumar rad dead upon long rilong pat. Kachiray kom jang pan ham break ilitum long nang ji punte rat pangrum tek nang ji. Agitate lapen ke organize nang ji. Kardong.